Nanti pulang sekolah kita ngumpul di rumah Boy ya. Oke deh. Kenapa di rumah gua sih, Nu? Lu mau deket sama Meme nggak? Kagak. Ya udah, lu percayain aja semua sama gua. Gua bakal bantu lu biar bisa dekat sama Meme. Kan tadi gua bilang kagak, Nu. Oh, kagak mau. Ya udah, biar gua aja yang deketin Meme. Janganlah, PA. Ya udah, jangan so jual mahal lu. Kayak ganteng aja. Ya ilah. Lu sama gua mah jauh, Nu. Gantengan juga doyok. Gua lagi aja ini mah yang dijadiin bahan. Ya lu dari tadi diem doang. Ngomong kek, ngapain kek? Kipas angin aja godek-godek tuh dari tadi. Kita bawain kesenian apa nih? Bentar-bentar. Kalau kata Pak Guru kan... Oke ya, Bapak ingin kalian membawakan lagu Betawi dalam versi modern. Boleh paduan suara, grup band, atau apapun bentuknya, bebas. Asal jangan bikin grup WhatsApp aja ya. Lihat nih Boy, ujungnya pasti kagak enak. Emang kenapa nggak boleh, Pak? Ya buat apa WhatsAppan terus kalau ujung-ujungnya jadian emang lain? Yaudah nih, berhubung kita udah punya band, gimana kalau kita bawainnya dalam bentuk grup band aja? Gua setuju Boy. Yang lain gimana? Gue ngikut aja, Boy. Kalau ngikut ke pelaminan mau? Aciat. Ih, apaan sih? Masih kecil juga. Apanya yang kecil, segitu gedenya? Ya nggak Boy? Iya itu mah gede banget Nu. Ih, pada ngeres aja nih otaknya.